Hey, I'm gonna give you two expressions using se me to sound automatically way more native in Spanish. Ready? Let's switch to Spanish now. Se me fue la cabra y la otra expresión, se me fue la onda. Significan lo mismo, pero ¿qué es? Lo que significan estas dos frases es que olvidaste algo, te distrajiste, no pudiste continuar con algo. Entonces, por ejemplo, esta semana tuve una sesión con alguien y yo tenía que pagar y se me fue la cabra, se me fue la onda, no le pagué. Y por supuesto no es que no quería pagar o no tenía dinero, pero simplemente me distraje, hice otra cosa con el teléfono, abrí Instagram, no sé, y no lo hice, no pagué. Pero fue esto, fue como que se te olvidó, como que te distrajiste con algo. Entonces eso es, se me fue la onda, se me fue la cabra sí, como el animal. Entonces es una frase bastante divertida para hacer reír a tus amigos hispanohablantes. I hope you really enjoy this one. It's very short, very simple, but these tiny things are the ones that make the difference between learning Spanish from a book to actually learning Spanish that helps you communicate, getting the culture a bit better, blending a bit more, if you know what I mean. So I'll see you next time. This was day 54 of the challenge. We're so close to finishing the 100-day challenge. I invite you to go check out all the other videos, and I'll see you tomorrow. Adios.